Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat wa bi fadlihi tanzilul barakat. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu rabbul bariyat. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وذخرنا ومولانا محمد. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول الرؤوف الرحيم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان من يوم الماضي إلى الآت. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah salat Jumat yang berbahagia, tidak pantas kalimat yang utama dan yang paling pertama di hari yang penuh barakah ini, Sayyidul Ayyam, di hari Jumat, melainkan lantunan tasyakkur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan nikmat yang telah Allah berikan kepada kita daripada nikmat iman, nikmat Islam serta nikmat sehat panjang umur, alhamdulillah wa syukrulillah, Allah masih memberikan kita kesempatan untuk kita bisa melaksanakan aktivitas serta rutinitas mingguan kita, yaitu salat Jumat berjamaah, yang dengan harapan semoga seluruh amal ibadah kita, baik yang sedang kita lakukan atau yang telah kita lakukan, bahkan yang akan kita lakukan nanti, seluruhnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala dan jadikan deposito kita di hari kiamat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat bertangkaikan salam tak lupa pula kita haturkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, kerabat, sahabat dan pengikutnya. Semoga kita semua dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala daripada deretan umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berhak mendapatkan syafaatul uzma, pertolongan besar dari beliau nanti di hari kiamat. Amin amin ya mujibas sayyidin. Al-Faqir selaku khatib dari mimbar yang mulia ini menyampaikan wasiat untuk diri saya pribadi khususnya dan untuk para hadirin pada umumnya, untuk selalu kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, alhamdulillah wa syukurillah, di Jumat ini kita berada di tanggal 16 Agustus 2024, yang mana besok kita akan merayakan daripada hari kemerdekaan Republik kita, negara tercinta kita, yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa selalu memberikan keberkahan terhadap para negara, memberi keberkahan terhadap negara kita dan juga memberikan keberkahan terhadap para pemimpin kita. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, nikmat daripada sebuah kemerdekaan, daripada nikmat yang Allah berikan kepada kita begitulah banyak, sampai maka Allah Subhanahu wa taala berjanji di dalam Al-Qur'an bagi orang-orang yang mempertahankan daripada rasa bersyukurnya terhadap sebuah nikmat. Allah mengatakan di dalam firman-Nya, la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kata Allah Subhanahu wa taala, jika kalian bersyukur atas nikmatku, maka Allah berjanji la azidannakum, akan kami tambah akan nikmat tersebut. Wala in kafartum, jika kalian kufur, jika kalian tidak mensyukuri akan nikmat tersebut, kata Allah Subhanahu wa taala, inna azabi lasyadid, Allah mengancam dengan kalimat sesungguhnya azabku sangat pedih. Di dalam kitab tafsir Al-Qurtubi dikatakan, saudara, bahwasannya yang dimaksud dengan azab Allah yang Allah awal kali turunkan terhadap orang-orang yang mengkufuri akan nikmat Allah,
terhadap orang-orang yang tidak bersyukur terhadap nikmat yang telah Allah berikan. Kata Allah Subhanahu wa taala, dengan nikmat-nikmat yang telah aku berikan. Maka dalam tafsir tersebut dikatakan wa awwalul adzab raf'un nikmah, daripada awal azab yang Allah turunkan, awal azab yang Allah berikan terhadap umat tersebut, raf'un ni'mah, diangkatnya sebuah nikmat yang selama ini telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan langsung daripada azab kubur, bukan langsung daripada azab akhirat, akan tetapi azab yang pertama bagi hamba yang tidak bersyukur, bagi sebuah kaum yang tidak bersyukur, bagi sebuah umat yang tidak bersyukur terhadap nikmat yang telah Allah berikan. Wa awwalul azab raf'un ni'mah, diangkatnya sebuah nikmat-nikmat yang telah ada di atas muka bumi ini. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, maka patut kita syukuri, wabil khusus daripada rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara kita meningkatkan ketakwaan kita, rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama daripada para pemuda-pemuda di negara tersebut. Daripada pemuda-pemuda yang berada di negara tercinta ini merupakan penentu daripada akan majunya sebuah negara. Syubbanul yawm rijalul ghad, bahwasanya dikatakan pemuda yang ada di zaman ini merupakan orang-orang yang akan memimpin di masa datang. Maka tatkala pemudanya merupakan orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang ahli sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah pemuda-pemuda dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan saudara, cerita daripada seorang pemuda-pemuda yang beriman di hadapan Allah, cerita seorang pemuda-pemuda yang mempertahankan ketakwaannya di hadapan Allah, diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Kahf. Tatkala pemuda-pemuda di zaman tersebut, di era di mana orang-orang kufur terhadap nikmat Allah, di mana era zaman orang-orang tidak menyembah kepada Allah, menyekutukan Allah, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kata Allah di dalam Al-Quran, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku berikan kabar itu kepada engkau ya Muhammad, akan pemuda-pemuda mereka yang mempertahankan akan ketakwaannya, pemuda-pemuda yang mempertahankan akan keimanannya. Kata Allah Subhanahu wa taala, innahum fityatun amanu, bahwasannya ashabul kahfi mereka adalah pemuda-pemuda yang beriman di hadapan Allah, wazidnahum huda, dan terus kami tambah di dalam hatinya akan petunjuk menuju jalan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, sangatlah sebuah kejadian yang sangat ironis. Begitu banyak daripada di zaman sekarang, daripada akhlak seorang pemuda, akhlak daripada seorang orang-orang yang betul-betul masih mampu untuk bisa menghormati yang tua, daripada orang-orang pemuda yang masih mampu mengejar akan akhlak yang mulia. Akan tetapi di zaman sekarang begitu banyak mereka-mereka mensia-siakan waktu tersebut, yang artinya pemuda-pemuda sekarang tidaklah lebih daripada mereka tidak memperhatikan akan akhlak-akhlak mereka. Bahwasannya akhlak kepada Allah Subhanahu wa taala lebih penting, akhlak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala lebih nomor satukan. Bahwasannya apa-apa yang berkenaan dengan Allah Subhanahu wa taala itu merupakan sesuatu yang akan diminta pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka jika ada seseorang yang di masa mudanya mereka pakai untuk taat di jalan Allah, di masa mudanya mereka pakai untuk ibadah di jalan Allah, maka Allah mengatakan dalam hadis qudsinya, Allah mengatakan, ayyumasyab at-tarik syahwatahu, pemuda mana saja, kata Allah Subhanahu wa taala, apapun itu pemuda, siapapun itu pemuda, at-tarik syahwatahu, yang mereka bisa menahan akan syahwatnya, yang mereka bisa menahan akan dirinya di perbuatan haram. Allah daripada mengecam akan tersebut, menahan dirinya daripada perbuatan-perbuatan haram, menahan matanya dari pandangan yang haram, menahan lisannya daripada perkataan yang haram, menahan hatinya daripada merasa sesuatu yang haram, seluruh tubuhnya dijaga akan dari perbuatan yang haram. At-tarik syahwatahu, yang ia semata-mata meninggalkan akan syahwat tersebut, memang semata-mata ia meninggalkan syahwat-syahwat tersebut liajli, karena Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala, itu pemuda yang manapun untuk meninggalkan ia syahwat karena sebabku, kata Allah, anta ba'di kamalaikati, itu pemuda yang seperti itu saudara dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala.
anta ba'di ka malaikati, engkau di hadapanku kata Allah seperti para malaikatku. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, pemuda-pemuda yang merupakan orang-orang yang bisa menjaga akan keimanannya, menjaga akan ketakwaannya daripada perbuatan haram, yang menjunjung tinggi daripada nilai-nilai kemerdekaan, menjunjung tinggi daripada nilai-nilai perjuangan para pahlawan-pahlawan terdahulu. Tentu ia akan menjaga kemerdekaan tersebut dengan selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya, ajiba rabbuk min syabin la sabwatalah, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sabdanya, Allah bangga saudara, Allah bangga min syabin terhadap seorang pemuda la sabwatalah, yang tidak seperti masa-masa pemuda-pemuda yang lain. Yang artinya di masa muda orang yang lain, di masa muda-mudanya para pemuda yang lain, habis di waktunya untuk digunakan untuk hura-hura, dihabiskan waktunya untuk berfoya-foya. Maka jika ada pemuda yang di waktu mudanya mereka untuk menghabiskan waktunya untuk bisa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, makin banyak ibadahnya, makin meningkat akan sujudnya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu merupakan orang-orang yang dibanggakan dalam sabda baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang langsung dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah mengatakan, anta ba'di ka malaikati, engkau di hadapanku kata Allah seperti para malaikat-malaikatku. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, maka daripada generasi-generasi kita, daripada anak-anak kita, keturunan-keturunan kita, kenalkan mereka kepada pendidikan-pendidikan, daripada pendidikan yang berada di jalan Allah, pendidikan-pendidikan yang mengenal akan sunnah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam sabdanya Rasulullah mengatakan, adibu auladakum ala thalathi khisal, ajarkan kepada anak-anak kalian akan 3 perkara. Jika kita kenalkan kepada generasi kita akan 3 perkara tersebut, kita kenalkan kepada mereka akan 3 perkara tersebut, mereka akan menjadi orang-orang di masa mudanya akan habis waktunya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama kata Rasulullah, kenalkan kepada mereka hubbi nabiyikum, cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenalkan kepada generasi kita, kenalkan kepada anak-anak kita, kenalkan kepada daripada keturunan-keturunan kita siapa sosok baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang pemimpin, seorang pembela, daripada juga seorang pemimpin rumah tangga. Dari segi apanya pun kita ceritakan kepada anak-anak kita, beliaulah orang nomor 1 di dunia, orang yang paling nomor 1 di dunia di hadapan Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kenalkan kepada mereka hubbi ahli baitih, kenalkan kepada keturunan kita, cinta kepada keturunan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mengenal akan keturunannya daripada para ulama-ulama. Itu anak tumbuh nanti besarnya akan menjadi orang-orang yang selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, menjadi anak-anak yang selalu dalam petunjuknya Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan masa mudanya dihabiskan untuk hura-hura, tidak akan masa mudanya dihancurkan untuk berfoya-foya, apalagi masa mudanya dihancurkan untuk daripada merusak negara. Maka hadirin sidang Jumat yang berbahagia, yang ketiga kata baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ajarkan kepada mereka watilawatil Quran, cinta terhadap membaca Al-Quran, daripada apa-apa yang berada di dalam firman Allah. Ayat-ayat yang berada di dalam Al-Quran merupakan sesuatu yang dapat membuat lembut akan hati mereka, sehingga mudah hati mereka untuk menerima nasihatnya Allah, mudah hati mereka untuk menerima petunjuknya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengaruniai kita sebuah kemerdekaan yang hakiki, daripada kemerdekaan yang betul-betul mendekatkan kita dekat diri kepada Allah Subhanahu wa taala, memberikan kita kemudahan dalam fasilitas dalam ibadah kita, dan juga menjadikan kita orang-orang yang selalu bersyukur di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya mujibas sa'ilin. Inna ahsanal kalam maw'idus syafiyah, kalamu man la takhfa 'alaihi al-khafiyah. Wallahu Subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil bariyah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيها من عباده تعميما وقال مخبرا وآمرا لهم تكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واجعل بلدتنا هذه إندونيسيا بلدة طيبة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك يا حي يا قيوم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه وعلى نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر.